Sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na mo. Dake da·alni video kan·dikgipa video ong·gen. Dake na·simang name dake achasonge knae ra·pachina na·simangko anga mol·molenga. Uade important tips ong·a mo, important tips. Nang·ni phone, angni phone, an·ching memory card chakjaha ine chanchibo. Chong·motan, suppose, na·a phone-ko jakkalengon na·a memory card jakkalja ine chanchibo. Memory card jakkaljagenchim ong·ode nang·ni phone storage full ong·aha mo. Phone storage full ong·aha. Nang·ni phone storage MB 32 ba 64 ba 8 GB ba 16 ong·naba donga. Indiba nang·ni storage chakjaha, nang·ni phone storage chakjaha. Jakkalna nangani application-ara dongkuenga. Ba download ka·e jakkalna nanganirang application-rang, chong·motan video-rang, chanchibo suppose mo, je dakgipa ong·china dongkuenga ine chanchibo. Na·a memory card donga, nang·ni memory card-oba full ong·aha ine chanchibo, nang·ni phone-oba full ong·aha ine chanchibo. Uko an·chingara maike help ka·na gita nanga? Maike dakchakaniko am·na gita nanggen? Nang·ni phone-o je application-rangko na·a donengachim, uarangko nang·ni memory card-ona na·a maike move ka·gen? Chong·motna nang·ni phone-ni application-rangko mitamko na·a phone-ona help ka·e ba divert ka·e jakkalgenchim ong·ode nang·ni phone storage space free ong·gen mo. Unigimin na·simang sakantian knapachina anga na·simangko mol·molenga. Angni bimingan Sanbanengmijo Sangma ong·a. Dake na·simang niaenga Sanba Local TV-ko. Dake mai dakgipa application-ko nanga, anga na·simangna talatanggen aro na·simangna bon·kamao screen record-oba na·simangna mesokanggen. Na·simang uko download ka·e na·simang jakkalna gita man·gen. Dake ua application-ni bimingko anga na·simangna aganatjawa. Dake na·simang ma·siaigen, anga na·simangna screen record-o anga na·simangna talatgen. Dake an·ching video-ko start ka·na, an·ching somai loss ka·jana, an·ching screen record-o joljol da·o nie ra·angna, mai dakgipa application aro banoniko download ka·na gita nanga, aro maike phone-ni apps-rangko an·ching memory card-ona ba divert ka·na chong·motan move ka·na gita nanga mo. Maike an·chingni phone storage-ko an·ching space free ong·atgen mo. An·ching uko da·o joljol niangna screen record-o. Na·simang chakchike nipachina, na·simang video-ko skip ka·nabe, ong·jaode ma·sijawa mo. Dake an·ching joljol da·o video-ko start ka·angna, somai loss ka·jana screen record-ona da·o re·bana mo. Sakantikon mitela. Skanggipa na·simangni Play Store-ko open ka·bo. Play Store-ko open ka·ani ja·mano na·simang iano search ka·bo mo. Maike search ka·na nanggen? Link to SD ine search ka·bo mo. Anga ia search ka·gimin donga, na·simangna mesokatenga. Search ka·gimin donga. Ia Link to SD card, iako na·simang search ka·bo, dake angade search ka·gimin donga, dake open ka·atna anga. Na·simangde install ka·e ra·chengbo, download ka·e mine. Open ka·atenga. Open ka·atenga. Open ka·ani ja·mano na·simangna dake option on·gen mo. Dake option on·gen. Dake option on·engon na·simang badeko click ka·na nanggen? Na·simang kosako ia dot ge·gittam donga, ia dot ge·gittamko click ka·bo. Iako dot click ka·ani ja·mano na·simang ia multi select-ba donga, ia multi select-gipako na·simang click ka·bone. Click ka·ani ja·mano na·simang badiako memory card-ona ra·napna gita sikenga, na·simang iako changsa sikdepataibo mo. Changsa sikdepataibo. Dakemingna na·simang ia dot ge·gittamko, kosako dot ge·gittam donggipako na·simang click ka·ataibo. Iako sikdepani ja·mano na·simang iano nikenga. Move to SD card ingipako, move to SD card ingipako nikenga. Iano na·simang OK ka·ataibojok, uno na·simangni ia application-rang na·simangni memory card-ona re·angaignok mo. Sakantikon mitela.